Pik. Fikri. Pik. Pindah belakang, Pik. Eta pindah belakang, Pik. Fikri. Stop dulu, stop dulu, stop dulu. Mana Fikri itu ya? Kabel, stop dulu, kabel. Pindah ke dia, Pik, tah. Ya, kayak dua-duanya. Nah, mepet. Tinggi. Angkat tinggi, Pik. Lagi. Ayo. Makanya, ayah tuh Triplek buat ngecor itu aja dulu. papan bekasnya. Kela lah, hancur pasti. Hancur ya. Kayak suruh heula Pak, pikirkan heula. Aduh, bener-bener ya. Mudah-mudahan bisa, Pak. Nah, medannya seperti ini, enaknya gimana nih? Maju harusnya, Pak ya? Seharusnya enak mundur. Nah, mundur. Nancak ting, Pak. Hah? Terlalu nancak nggak? Maju aja, maju. Maju langsung ini, bisa nggak? Coba lihat dulu medannya begini nih. Kurang urukan. Mana? Ini tingginya. Don. Nah, kata pacul Don. Itu tingginya asuk tuh Pak Haji. Masuk, tadi. Sedikit loh. Masuk pagi. Ya asuk ya. Masuk lah. Masuk. Riweuh, tapi puas gitu. Nah, tengahnya ambil kasihin ke sini ya. Sama sini bisa terlalu lebar nantinya, takutnya terlalu lebar itunya. Bannya kan kecil tuh lebarnya. Nah, rada siang mah mau jeblok teuing lah moal juga nama. Mun hujan mau masuk. Sini nih, sini nih. Kadi ge bising ge enggak pas bannya. Ya eta mesin leutik bawa peti gede gitu. Ningali ge. Wah, ngeri sih itu. Bantu dorong atuh dak. Pau
Baur itu. Bantu dorong. Bantu dorong rame-rame jeung lah. Nggak kuat. Eta pik kerahkeun deui batu dorong rame-rame deui ya. Nu aya kabeh gitu. Nu aya kabeh batu dorong. Awas, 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 awas. Kalem, kalem, kalem. Ambles tuh. Aduh.